Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Sininna to malebbi ke hadir jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, laoni mai nato pada sukkuru maraja sesena Puang Allah Ta'ala, nasaba pammasena tuli idi maneng. Alhamdulillah, di subuh hari ini, engka sikiritu napahadiri Puang Allah Ta'ala ri onrong mabbarakkae untuk papole ritu siare gana amala madeceng ya, insyaallah mancaji saba nato pada salama ri lino, makkotoparo salama matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat na pappassalama sukku manennungeng massa ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, insyaallah, iya melo ritu ibaca ri kesempatangnge, iyanaritu masalana puasae. Insyaallah, dena namitta natama ritu uleng Ramalang. Ya. Itu akhir bulan 3 sudah masuk Ramadan. Ya. Mudah-mudahan kita semua diberi kesehatan oleh Allah. Naweddingngi pada ratte ritu uleng Ramalang, riwangkata madising-dising, supaya kita bisa beribadah secara maksimal, insyaallah. Iyanaro nasabari de tu paja millau doang, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya. E Puang, pabbarakkai tutungetta liura Rajab nennia Sya'ban. Nennia tappakaratte ritu umurutta sampai bulan Ramadan. Itu yang selalu dibaca sekarang ini, supaya betul-betul napalampiri umurutta Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sininna to malebbi ke hadir, iyaro narekko Ramalangi terutama, kita itu wajib melaksanakan puasa. Ya, jadi iyaro puasae ko Ramalangi wajib hukumna. Pada laona sempajangnge, pada laona hajjie, pada laona ritu sekke'e. Ya, itu puasae lennaro uleng Ramalang. Ya. Iyaro puasae engka syarat-syaratna. Jadi, engka itella syurutu wujubi saumi wa syurutu sihhatihi. Engka syarat-syaratna ero puasae nappa wedding essah. Kemudian nappa wajib ri sesena tasseddie rupa tau. Nah, jadi dena sininna tu rupa tauwe wajib mappuasa. Iya. Jadi engka syarat-syaratna ero nappa wajib te mappuasa. Yang pertama adalah al-Islamu, selleppi taunna. Iko tania selle dena wajib mappuasa. Yang kedua adalah at-taklifu. Ya, mukallaf pi taunna. Yasengnge tau mukallaf, pertama ballega, yang kedua makkiakkaleng. Ya. Aga yaseng ballega, ya naratteng ritu wettunna wajib papole pakkasiwiang. Yakko mabbicara umur ri tauwe, yakko orane 15 taung. Yakko makkunrai 9 taunna. Ya. Itu ballegani. Tapi makkukkoe maderri depa naratte ero umuru ero, ballegani anana'e. Nasaba magi mega passabareng iyaro namasija ballega anana'e makkukkoe. Ya, termasuk HP. Ya. Iyaro pasijaki ballega, berarti menontonni. Ya. Aga rissengang idi tomatoae? Nah, yasenni koro laleng ro matinroi, wah, ya paja menontong. Lettu tangnga benni, Nah, jadi itu. Kemudian selanjutnya adalah al-khuluwu minal a'zari mani minas saumi. Ya. Iyanaritu degaga ritu ozoro kennai. Ya, degaga ozoro. Ya, artinya tidak ada uzur baginya. Nasaba iyaro tasseddi rupa tau biasa nakenna ozoro, yaseng ozoro, anu nassabari de naulle mappuasa tauwe atau de nawedding mappuasa tauwe. Tela ozoro. Ya. Teganaro bangsa tela ozoro, termasuk seseni makkunrai at-talabbus bil haidi atau nifasi. Natujuki ritu haid atau darah uleng-puleng atau nifas. Nah, itu penghalang itu. Artinya de naweddikki mappuasa wettero. Ya. Kemudian seterusnya adalah al-igma'u, ya, pinsakki, awil jununul mubtinu bayada yaumi kulli. Ya, ya. Kungka tau ritu pinsang, ya, selama rusisso, nah, iyaro de nawajib mappuasa ko makkeri. Atau engka ujangeng. Jadi, ko ujangengngi tauwe, de nawajib mappuasa. Ya. Jadi, itu tau ujangeng itu de namadosa narekko de napuasa. Ya. Iyami namadosa ko de naujangeng, na de napuasa. Jadi, wedding mua tu de to mappuasa, tapi ya, ancajiki jolo, ya, tau jangeng, ya. Nappa tu de namadosa tauwe ye. Mu de nassempajang tu tau jangeng ye, de to namadosa. Jadi, ajakki nengka capa-capa iyaro tau jangengnge, jangan sampai marioloi matu tama suruga na idi. Sebab de'ga dosana. Ya, apalagi narekko ujangengngi matteru-teru, mappamula de'pa naballe ga naujangeng, lettu mate, de' sisa-sisa ga dosana. Iyami narekko purani ballega sekitar 10 tahun ero purana ballega nappa ujangeng, yang 10 tahun itu yang dipersoalkan. Ya, ku engka dosana koro, iyanaro dipersoalkan, ya. Nah. Kemudian seterusnya, malasaki. Ya, jadi ko engka to malasa, wedding de' nappuasa. Ya. Tapi ko naulle mo mappuasae, itu boleh, ya, berpuasa. Kemudian dalam perjalanan ki, ya, dalam perjalanan, ya, musafir itu dibolehkan tidak berpuasa. Itu nassabari narekko engka tau tita manre ko essoi dalam perjalanan, jadi itu naweddikki langsung salah paham, makkeda, "Ih, de' nappuasa anggota, madosa iye." Siapa tahu dia dalam keadaan musafir, ya, itu dibolehkan. Ya. Iyamiro bawang narekko ipalabeki de' to mappuasa, aja tosi yappita-pitangngi. Yappita-pitang manre, yappitang aleta minung, jangan, karena itu bisa menjadi fitnah okko tauwe. Keyanu maloppo bawang mi nappuasa. Padahal wedding jaji engka iyaro osoro'na. Ya, ada uzurnya itu. Ya. Tapi perjalanan itu ya minimal 83 kilometer. Ya. Perjalanan taro ya. Kemudian seterusnya, memang malemma mettoni tauwe mappuasa. Al-ajzu anis siyami. Ya, intinya iyaro tauwero, jadi mettona kasi naulle mappuasae. Ya, engka tu tau narapi wettunna ero, misalnya maumuru'ni, memang tidak bisa lagi berpuasa, iyana ko mappuasa bahaya, wedding malasa kasi. Orang seperti itu tidak wajib lagi berpuasa. Iya. Tapi aga mani napogau, iya mani ro makkeda, maffidia mani bawang. Ya, maffidia mani bawang. Ya. Nah, jadi, itu hal-hal yang membolehkan atau yang menjadi sebab sehingga orang tidak wajib berpuasa, ya. Atau boleh tidak berpuasa. Sekarang syurutu sihhati saumi. Ya. Sara essana ritu puasae. Nah, yang pertama al-Islamu, selleppi taunna onnaro. Ya, kemudian al-aqlu, makkiakkaleppi. Ya, jadi ko de nasehat akkalenna tauwe, namu mappuasa de to nassa. Ya. Kemudian tadi, de ritu gaga soro'na seperti yang disebutkan, ya. Jadi itu syarat wajibnya puasa dan syarat sahna sesengnge puasa. Ya. Selanjutnya adalah arkanus shaumi, rukunna puasae. Yang pertama, iyanaritu an-niyatu atau niatna ro puasae. Iyaro ko mappuasaki, mesti manniaki. Tega wettunna manniat tu mappuasa? Mappammula mangaribi. Jadi, iyatu puasae wedding manniat memenni jauh sebelum kita melaksanakan. Dena pada sempajangnge mesti makkasamappi ritu ipammulainna sempajangnge sibawa niatta. Tapi kalau puasa, wedding manniat tau masija. Ya, wedding, misalnya labu'ni matanna essoe, tamani mangaribie, itu kita sudah bisa berniat untuk berpuasa. Ya. Jadi, weddinni manniat koro wettuero. Ya. Jadi, ko misalnya engka tau, siapa tau bata-batai, ya, siapa tau bata-batai, diammana matu namoto narekko subui, ya, untuk manre subuh atau makan sahur, adena marigaga ro masija-sija mannia. Nasaba iyatu puasa ramalangnge mesti okkopi wenni nappaki mannia, dena wedding mannia tekko essoi. Yako puasa ramalang atau puasa wajib. Sininna puasa wajib e mesti pabbenni maneng patu niae, bettuanna wenni ritu nato mannia. Nah, tidak sama dengan puasa sunnah. Iyako puasa sunnah, namuri tu essopi nappaki mannia. Nah, bahkan sampai sebelum duhur, ya. Ya, misalnya engka tau iyaro, misalnya pada hari tertentu, katakanlah hari Senin misalnya, ya. Tette 10 ni essoe. Dia mau puasa sunnah. Majeppu akko makkero wedding mua ritu mannia wettuero selama de topa gaga tama, okko tigero'na iyaro mappammula mompo pajjarengnge sampai jam itu. Weddikki mappuasa, manniaki mappuasa sunnah, ya. Ya. Yang penting denre de topa gaga tama selama iyaro mompoi pajjareng atau tama subue. Pa iyatu sitongenna wettunna wedding mupa manre tauwe selama de'pa natama subue. Itu masih bisa. Nah, kenapa ada imsak? Biasa tu engka imsak. Iyaro imsak e sitongenna adalah tanda kehati-hatian. Ya, artinya, anu memenni, pisau memenni jolo sebelum tama tu nasubue, siapa tahu mattengngaki manre atau minum, tappa mabbangi takko subui, kamareppaki. Makanya itu ulama kita mengatakan, engka imsak. Imsak itu, ya, saat-saat yang bagus kita memulai berpuasa. Tapi narekko engka tau manre mupi ritu na engka na pengumuman imsak, sebenarnya masih bisa itu makan. Anre muki jolo. Yakko engka mupa sipenne, anu ni, paccappu mui yolo. Ya, karena masih bisa orang makan di situ, masih bisa minum. Yakko engka pengumuman imsak, kan biasa tu kada, "Imsak ni." Wah, manu mupi je. Ko mupa sitengnga e nanreta, paccappu ni masija. Tapi aja tu massoleng. Wettu maseke, siapa aja. Jadi kalau ada yang tersisa pada saat itu, kita selesaikan saja karena masih bisa itu. Iyami ro bana narekko tappattamani wettunna subue, harus dihentikan itu. Harus dihentikan, ipappisau memenni iyaro silalu-laluna. Dan makanan yang ada dalam mulut kita itu dibersihkan, jangan dimakan. Asa tabbului, tabbului tama, itu sudah membatalkan puasa yakko yanre iyaro engka lalenna ro sumpatta ro. Nah. Pada mutotu narekko yallufai aleta makkeda mappuasaki, naluru manreki ko essoi. Yakko sementara kita makan kemudian ingerra aleta makkeda mappuasaki, ipappisau masija. Kemudian iyaro nanre lalenna timutta ro, sumpatta ro harus dikeluarkan. Ya, kemudian kita bersihkan itu. Dan aja lalo tu minung iyaro wettu ero. Jolo pale winung si masija. De nawedding, nasaba magi, kapan kita minum pada saat itu, maka langsung batal puasata karena kita sudah sadar bahwa mappuasaki pale wettu ero itu. Ya, kecuali ko yallupaiwi, ya, namu ikatelluki manre de to marigaga. Ya. Yang penting betul-betul kita lupa bahwa iyaro wettue mappuasaki. Ya. Jadi iyaro niae wenni ya, to mannia. Nah, iyatu nassabari biasa tu ko masiji e, ko puraki mattarawe, biasa tu engka pegawai sara memberi pengumuman atau penyampaian. Pada manniaki mappuasa baja. Makkumutoro idi ko mai. Nah, pada manniaki mappuasa baja itu bagus karena selalu kita diingatkan. Iya. Sebab kapang de to mannia ri wenninna Ramalang, tidak sah puasanya besoknya itu. Mu mappuasaki de to nassah. Ya. Makanya itu diingatkan. Ya, pada manniaki mappuasa baja. Iya ko makkedani makkoro pegawai sarae, manniani. Aja tu makkeda ko de caui. Pada mappuasaki, pada manniaki mappuasa baja, ko de caui. Harusnya kita langsung berniat pada saat itu. De to makkeda ko de caui. Seandainya makkeda pegawai sarae pada mappuasaki baja, jawabannya itu benar. Ko de caui, insya Allah. Tapi kita pada saat itu disuruh untuk berniat saja. Ani, oter. Ya. Jadi itu. Kemudian, aga naseng Nabitta, "Innamal a'malu binniyat," iyaro sininna amalae mesti diiringi dengan niat. Ya, ko degaga niatna, degaga appalanna, ya. Nah, kemudian yang kedua, rokonna puasae al-imsaku. Ya, iperrengi aleta dari seluruh yang bisa membuat atau batal ero puasaero. Ya. Nah, mappammula mompo'na fajar subuh sampai terbenam matahari. Nah, jadi ero ko sininna weddingnge makkasola ko puasai, tahang maneng iyaro. Mappammula mompo pajjara subue, gangka ritu mangaribi. Ya, gangka mangaribi. Ya, jadi ero wettunna ro. Jadi gangka mangaribi, jadi tania jam ipake. Tania jam. Jadi misalnya ko ki Sulawesi ritu manre subuh, ya, mappammula mappuasa, nappa loki misalnya Jakarta, ya, waktu di sana, jam berapa di sana itu maghrib, nappaki koro buka. Ya. Ya. Atau misalnya koki Sulawesi mappammula mappuasa, nappa lo daerah Papua. Nah, mangaribi pi koro. Nah, dan itu kan lebih metta di? Lebih metta. Ya, 1 jam lah. Ya, itu si narekko loki Jakarta, masijai, sijang ya. Ya, itu kan tergantung waktu di mana kita berada. Jadi, kega-kegi monro iyaro, narapi wettu mangaribi, iyaro yalukkurang, tania jamna. Ya, tania jam. Kedoi, depa natette sekkoe ko kampokku Rappengnge. Biasana tette 6 nabuka tau na, okko rapi tette 5. Misalnya kalau ukuran kita di sini, ya, jadi namu iyaro de'pa naratte ro sesuai jamna ku kampotta, iyana mangaribini koro onroi-onroi iyaro wettu ero, buka toni. Ya, bukani. Ya. Jadi itu menahan diri dari seluruh yang bisa, ya, merusak puasa itu kita harus hindari itu. Ya. Termasuk sibawa assibawangetta ritu sibawa keluargata, ya, koro esso wettutta mappuasa. Ya. Aina sabari ko engka botting baru, ya, hati-hatiki ko ramalangi, ya. Ya, mani derulle tu perrengi, ya, jadi lebih baik jauh-jauh. Ya, langsung ki hindari jolo ya kossoi. Ya. Apa iyaro tarekanna bahaya, ya. Terutama ko botting paru, mu botting laung, ya. Perlu tu hati-hati, ya. Nah, yapo ko wenniwi, idi mani bawang, de marigaga. Ya. Ya ko wennini, idi mani bawang, ko wenni mani. Ya wenni. Jadi hadirin saya muliakan, itu iyanaro rokonna ritu puasa. Ya, iyaro rokonna makkeda manniaki, yang kedua adalah menahan diri dari seluruh yang bisa membatalkan puasa itu. Ya. Ya. Kemudian seterusnya, yakko engka misalna tau de ritu nasempa moto manre subuh, tapi pura mui mannia ro wenninna, makkeda itu sebenarnya puasana dianggap sah, ya, de marigaga. Cuma ya mapper-per maki, ya, mapper-perki nasaba magi, de to moto manre subuh. Ya. Tapi pura muki mannia, de namarigaga, semua ro puasata. Ya. Kemudian seterusnya, niga namissengi ro wenninna ramalang, engkamna pura sideppe keluargana, tiba-tiba asiangengngi, de nasempa dio, ya, natama subue. Mabbammani tauwe subuh nappa nengkalinga, nappa talinga. Lah, lamba'ni, depa tu pura dio, na purapo sideppe. Nah, purapo sideppe. Aga melo ipogau ko makkoro ye. Jadi narekko engka makkoro kajajiang, wedding mua ritu napatteru puasana iyaro. Ya, namuni ro depa napura cemme waji. Ya, de namarigaga. Ya. Yang penting iyaro denre gau'na, de to napogau'i pada saat terbit fajar. Ayapo ko yolo-yolona muaro, yolona muaro mai, napapole ero jama-jamanna ro, tapi terlambai moto, terlambai talinga. Tamani subuh, bahkan purani massempajang subuh, tenappa moto. Lah, dena to dio. Jadi pada saat itu, hadirin saya muliakan, wedding mua napatteru puasana. Nakko melo massempajang subuh, accemme wajib ni. Accemme wajib jolo nappa massempajang subuh. Ya. Nah, jadi siapa tahu engka terjadi makkoro, itu tidak menjadi penghalang untuk ipapole sengnge puasa Ramalang pada saat itu. Ya. Kemudian selanjutnya yang bisa membatalkan puasa, yang pertama adalah al-aklu wasyurbu. Ya, makan dan minum. Ya. Jadi, ko engka tau mappuasa talluru nakkattai manre atau nakkattai minung, maka sesungguhnya batal puasana. Mucedde'mi. Mucedde'mi ero ninung, mucedde'mi nanre, wedding jaji seddimi ero nanre, silice'mi ero nanre, itu langsung membatalkan puasa. Nah, itu na tu nassabari narekko Asenna puraki manre subuh terutama, kita itu diharapkan untuk, ya, massikat gigi ki. Supaya degaga monro ko lalenna ro timutta ro, lebbi-lebbinna pole ku anreta, ya, yang kemudian nanti bisa berbahaya ku massui. Ya, itu engka mana manre, engka mana minung iyaro, anu engka tassesa pole koro, lebbi-lebbinna anrena. Ya. Kemudian seterusnya, yang kedua adalah wusulu aini ilal jaufi min manfasin maftuhin. Ya. Engkana ritu tama pada-padanna ritu wae atau aga okko goro-gorota. Tama lettu okko lanro aleta ri laleng ro. Ya. Nah, jadi, itu berbahaya atau lalo inge iga, lalo mata iga, lalo dacculing, kemudian tama ro lettu ko tigerota ro, itu bisa menjadi sebab sehingga batali puasata. Ya, batali puasata. Ya. Kemudian yang ketiga adalah al-qai'ul mu'tamadu fihi. Sengaja muntah. Jadi, nakkattai ritu talluae ri wettu mappuasana, itu membatalkan puasa. Ayapo ko de'to nakkattai ro talluae, maka de'na marigaga. Ya, ko engka tau sementara mappuasa, kemudian dia itu talluai, maka de'to na membatalkan puasa ke makkeroe. Ya. Kemudian seterusnya, yang keempat adalah al-wata'u amdan. Ya, melakukan hubungan suami istri secara sengaja. Nattungkai, nakkattaiwi. Berarti narekko de' yakkattaiwi, bettuanna de' nasadar makkeda mappuasai, de'to marigaga. Ya. Purapi napenningerang alena, "La, to mappuasa pale mama." Ya. Ya, niga namissengi nallupai kasi abiasa-biasangenna. Ya. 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 Itu tidak sampai membatalkan puasa itu. Iyami nabatal narekko sadar wali-wali. Ya. Makkeda mappuasa pale na luru napapole iyaro. Kapan terjadi seperti itu, itu akan didenda puasa 2 bulan berturut-turut. Siuleng lagi makkarejjing. Aja-aja lagi nengka maccapa-capa. Duampuleng tu, sisso duampuleng. Nappa de' nawedding mappisau-pisau. Situdu-tudu pa iyaro. Nah, jadi itu hukumannya. Ya. Jadi sabba-sabbaraki, ya, sabba-sabbaraki. Ya, na ko wenni idi mani bawang. Yang kelima yang membatalkan puasa adalah al-istimna'u. Istimna itu sengaja mengeluarkan air maninya. Ya, engka nagaukeng iyaro, engka messu iyaro manninnaro, itu batali puasana. Ya, batal puasata. De'to na melakukan hubungan suami istri, tapi nakkattai pessu iyaro gagaero. Itu batal. De' nawedding. Ya. Apakah dengan misalnya de' napaja nagessa-nagessa benena misalnya, atau de' napaja timmita anu film-film yang bisa menjadi, ya, sebab sehingga ero manninna messui, itu batal puasana. Ya, batal. Ya, jadi, de' naweddikki ero makkattaiwi passu iyaro gagero. Ya. Tapi kalau misalnya tidak sengaja, katakan misalnya mattengngaki matinro, ya. Sementara ki matinro, wah, dia bermimpi. Siruntu anggotae. Tiba-tiba keluar maninya, air maninya itu dalam tidurnya, maka dia puasana de'na batal. Tapi wajib cemme. Wajib cemme, cemme junnu. Ya. Talingani sela marica je. Ya. Maka iyaro wettuero mesti cemme wajib, tapi tidak sampai batal puasanya. Nasaba de nakkattaiwi. Ya, de nasengajai. Iyami narekko nasengaja, de nakkattaiwi passu iyaro, itu membatalkan puasa. Tapi ko de nakkattaiwi, ya hanya melalui mimpi atau dalam tidurnya, keluar maninya itu, makkeda de nabatal puasana, tapi harus mandi wajib. Ya, mandi junub. Ya. Kemudian yang keenam, al-haidu wan nifasu. Pole dara uleng pulenna, langsung batal puasa. Namu seddi mani menni, melo'na mangngaribi, tappa pole iyaro, maka puasa tadi hari itu, pada hari itu, langsung batal. Nasue sipacceddekeng. Namu sipacceddekeng. Ya. Makkomutoro sibalikenna. Iya ko engka makkunrai sementara haid, 1 menit, melo'na subuh, pajani iyaro gagaero, mappisauni maddara uleng puleng, maka hari itu wajib melaksanakan puasa. Nah, jadi de'tu nawedding ditunda-tunda, yakko mappisauni, madosani asenna. Iye, itu ya. Kemudian yang terakhir yang bisa membatalkan puasa adalah al-jununu. Ujangeng tau, jadi pada saat ero sementara mappuasa naluru ujangeng, itu langsung batal puasanya. Kemudian ar-riddatu, murtai. Jadi sementara dia berpuasa, kemudian dia keluar dari Islam, langsung batal puasana. Namu de namanre. Namu de naminung wettuero, langsung batal puasanya karena dia murtad atau keluar dari Islam. Ya. Jadi sininna to malebbi engka hadir itu hal-hal yang membatalkan puasa. Jadi ko kajajiang iyaro ri seseta, maka puasa kita itu dianggap batal. Ya. Jadi mudah-mudahan nanti insyaallah pada bulan Ramadan yang akan datang, ya, kita mampu melaksanakan puasa dengan sebaik-baiknya. Tabe, dalam bulan suci Ramadan itu banyak biasa persoalan-persoalan, ya. Terutama ri sesena makkunraitta. Apakah sementara hamil atau sementara menyusui, ya. Jaji narekko idi makkunraie sementara hamil atau sementara menyusui, itu dibolehkan tidak berpuasa. Ya, dibolehkan tidak berpuasa, tapi harus mengganti puasanya di luar Ramadan. Nah, jadi ero, nah, tapi itu harus kita lihat dulu ya. Yakko alena mi nakhawatirkan kesehatanna, kesehatanna mi ero makkunraie nakhawatirkan, saba sementara hamil atau sementara menyusui, maka dia hanya mengganti puasanya saja di luar Ramadan. Tapi narekko iyaro nassabari de napuasa karena khawatir terhadap kesehatan anaknya atau kandungannya, maka dua kenne ero makkunraie. Pertama harus mengganti puasanya, dan yang kedua harus membayar fidyah. Nasaba tania nassabari alena na de napuasa, tapi nassabari iyaro tampu'na yarega wijanna tu na de napuasa. Jadi dua kennai. Pertama adalah berpuasa di luar Ramadan, yang kedua dia harus membayar fidyah. Nah, aga yaseng fidyah? Nah, iyaro mabbereki anre makanan pokok setiap harinya itu atau sesuai jumlah hari yang ditinggalkan puasa itu ya. Ya, fidyah itu anre pokok, agi-agi mancaji anre pokok ya. Nah, siaga ukuranna? 1 mud. 1 mud itu begini. Iyaro jari limatta, lima situju-tuju ukuranna. Yasserokeng werre, yasserokeng werre, siagi menre koro, itulah 1 mud, itu yang diberikan setiap hari. Ya. Tapi wedding mua ritu lebbi pole koro 1 mud. Misalnya kedaki, taroni tassiliter sisso. Bisa juga. Tapi wedding muto makkeda de, tassisipu iya sisso. Wedding muto. Mega-ega mi. Ya. Jadi de namarigaga lebbi, tapi marigaga narekko kurangi. Itu satu mud. Kecuali narekko engka makkunrai, mimmana repe. We, tungke tau mimmana. Kato tu makkoro, madalle ladde. Kamu tu tau kasi dega anakna. Ya, pualena luar biasa ero dalle'na ye. Tungke tau mimmana, tungke tau mimmana. Maka dia ku mimmana repe makkunrai e, wedding mua de nappuasa dan tidak mengganti puasanya, tapi hanya membayar fidyah. Iya ko mimmana repe i. Nah, ko mimmana repe i. Tapi ko pajani matu mimmana repe, wajibni mappuasa pemeng. Ya. Pada itu tu gaga makkunrai mimmana repe lettu matoa. Engka tau siapa aja mimmana matoani ya. Jadi itu ya. Jadi ko mimmana repe makkunrai ye, ipalalo de nappuasa, tapi hanya ya membayar fidyah. Ya, membayar fidyah. Nasaba magi, de naulle suluri iyaro puasana, nasaba magi, depa nagenna 2 taung kasi anakna. Jadi wajib napasusu iyaro. Nah, kalau sementara orang menyusui itu kan susah berpuasa. Makurangi matu wae susunna anakna. Ya, dia juga bisa lemah fisiknya. Jadi palalo iyaro de nappuasa, tapi harus membayar fidyah. Ya. Kemudian seterusnya, ri sesena tau engkai puasana senna natettang ramalang labe'e. Tamai ramalai e, de'pa nasuluri. Makkeda, orang seperti itu mesti nawaja mupi puasana ko labe ramalang matu ye, dan ditambah dengan fidyah. Itambai fidyah. Magi? Nasaba idendai. Idendai kenapa? Nasaba naliwenni ramalang, de'pa nappuasa, de'pa nasuluri. Jadi harus didenda. Iyako naliwessi tau paimeng, de'pa nasuluri, itambai si denda. Ye, duani fidyana, duani fidyana tassisso. Ye, jadi aja kinangka, olehnya itu Bapak Ibu, engka mupa ye kesempatangnge, sebelum ramalang mesti ko engka ritu puasana, de nasuluriwi anakta ga, manettutta ga, harus itu diingatkan. He, nak, cedde mani tu wettu. Nasanu fiya, uleng Rajab pi wasulu, asana uleng Sya'ban pi. Wah, sisenna tama uleng Sya'ban, pole sidara uleng pulenna. Dena napuasa. Labe'ni ero, wettunna tama ramalang itu didenda. Ya, jadi aja kinengka maccapa-capa ya. Ya. Kemudian seterusnya ko engka tomatoa. Ya, ko engka tomatoa ladde nakasi, dena nulle mappuasae, maka orang itu hanya membayar fidyah saja, mappidyah mani. Ya. Dena napuasa. Nah, jadi ko engka tomatoa, aja tapasse mappuasa, nasaba de mettona ga kemampuanna ero kasi mappuasa ya. Nah, kemudian termasuk bisa atau weddikki ritu de to mappuasa, yakko engka tau malasa, iyaro lasana samanna, dena rita makkeda engka harapan untuk madising. Malasa kasi matteru. Maka pada orang itu hanya membayar fidyah saja. Aja tapappuasa kasi. Ya. Jadi itu puasa engka nangka ritu ipalabe tasseddie rupa tau, de napapole karena berbagai sebab. Ya. Terakhir, bangsana narekko engka tau punna jama-jamang masussa. Iyaro jama-jamanna, rata-rata tau narekko iyaro najama, de nulle mappuasae. Tapi itu rutin, selalu setiap hari dilakukan dalam 1 tahun. Ya, misalnya iyaro jama-jamanna te mangessang. Iya mitommi kasi nala assapa-sapareng mangessang. Selama 1 tahun itu rutin dia lakukan, maka orang seperti itu dibolehkan tidak berpuasa. Hanya membayar fidyah saja. Yakko engka jama-jamang marejji makkoro. Artinya rata-rata yakko idi jami mesti de to yuli mappuasae. Nah. Nah, pangka muto tu biasa jama-jamang, de to na sininna to jamaingiro de nu mappuasa. Makalisi mettomi. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, narekko engka jama-jamanna tauwe, ya katakanlah buruh kasar, ya miro kasi matteru-teru najama, napanrengengi ritu wassele'na keluargana, wijanna, dan itu rutin 1 tahun. Makkeda wedding de nappuasa ero, hanya membayar fidyah. Ya. Ya, namu narekko bermusim, bermusim iyaro jama-jamatta, pada-padani di paggalungnge. Ya. Itu paggalungnge bermusim, bettuanna de natteru-teru iyaro te maggalung. Ya, kepurani tanengnge galutta istirahat siki, itu namanya bermusim. Ya. Ya, mitta pasi napasiki maggalung, itu bermusim namanya. Yakko bermusim, hadirin saya muliakan, jama-jamatta, wedding muari tu de to mappuasa wettu ero pada saat misalnya mattanengngi tau maggalukki, atau sementara massangkiki, tapi oto mani je massangki makkokko. Tanena tau. Ya, tapi mangessangi tau de. Termasuk patassi kasi, patassi. Iya ku bangsana iyaro, wedding mua de nappuasa, tapi harus nasuluri matu puasana, iya ko labe Ramalang. Bukan fidyah. Tania fidyah na bereang ye. Karena dia pekerjaannya itu bermusim. De natteru-teru iyaro sitaung. Ya. Kecuali narekko iya mero mattassi bawang matteru-teru, de nengka nappisau-pisau lanaro gangkanna sitaung, ya, aja na nappuasa, mappidia meni bawang. Ya. Jadi, iyaro narekko bermusim, wedding mua, ko misa pole iyaro teppolewe, marejji iyaro, de rulle ritu tahangi, perrengi, makkeda boleh tidak berpuasa. Ya. Tapi carana, makkeda tu pandita, iyakko wenniwi, moto mutoi manre subuh, ko subuh ye. Persiapan untuk puasa hari itu. Tapi narekko mattengngangi najama jama-jamanna ro, tappa de nulle marigagae, wedding de nappuasa. Jadi manre, tapi di luar Ramadan harus diganti. Ya. Iyamiro ita biasa tauwe, de nakkeda masessa pi nappa buka, narusak puasana. De metona napuasa. Nessang mettoni ro, asenna, jeregenna ero messu, nessang mettoni doko nanrena. Jadi ndak ada persiapan untuk puasa kalau seperti itu. Ya, itu kalau bermusim ya. Ya, pokok de na bermusim iyaro jama-jamatta, bettuanna matteru-teru iyaro, dibolehkan tidak berpuasa dan hanya membayar fidyah saja. Makkedaki tu kapang we, nyamenna ro pale to makkero de napuasa. Fidyah mi nawaja. Oh, hati-hatiki juga menilai nasaba iyaro de nalolong appala puasa iyaro, appala fidyah mi. Tidak mungkin sama pahalanya orang yang berpuasa dengan orang yang hanya membayar fidyah. Cuma de'na namadosa iyaro tauwe ko de napuasa, saba magi engka ozoro'na, engka jama-jamanna marejjing, sehingga hanya membayar fidyah. Tapi pahala puasa dia tidak dapat. Ya, karena tidak mungkin sama pahalanya yang didapat itu orang yang berpuasa dan orang yang hanya membayar fidyah. Ya, tapi de'na namadosa, de'na namadosa, ya. Ya. Kemudian seterusnya, iyaro fidyae kapan diserahkan? Wedding setiap hari, bisa juga dikumpul beberapa hari, nappa ritu ya bereang okko orang yang berhak menerima, layak menerima. Nah, tentu tau maperri, ya, itu yang diberi. Ya. Jadi iyaro fidyah ya, harus itu diperhatikan ya. Nah, jadi ini, terutama di engke puasata, de paritu napura isuluri, harus itu diperhatikan cepat, ya, dilaksanakan supaya de tu makkinreng. Natama si pemeng Ramalang maddappi iye. Ya, jangan sampai engka makkoro iye. Baik, sampai sini ada masalah terkait dengan puasa dan Ramadan? Iya. Ya. Ya, jadi begini. Kita itu berpedoman pada waktu sholat pada saat itu. Niga koro tepat waktuna, waktuna reke. Kalau yang terakhir itu yang tepat waktu, maka itu yang diikuti. Namu engka mabbang sebelumna ero, depa. Karena mungkin wedding jaji ero setelan jamna ero ko masiji'na tidak sesuai. Olehnya itu perlu di-update, ya, perlu selalu disesuaikan itu waktu, jam di masjid itu supaya tette ritu sicocok wettunna iyaro sempajangi wettu iye. Jadi pedomannya adalah ni tega-tega ritu sicocok wettue, itu yang diikuti. Meskipun sudah ada yang azan. Ku mariolo iyaro bang, pangka tu masih ti mariolo. Seolah-olah depa natama, iya. Sebenarnya itu ndak boleh. De nawedding iyaro mabbang tauwe, ko depa narapi wettunna sempajangnge. Karena azan itu sesungguhnya adalah tanra makkeda tamani wettunna sempajangnge. Jadi, iyapa tu nato mabbang, iya ko tama wettue. Nah, dipahamilah oleh umat Islam bahwa, oh, tamani wettunna. Jadi, itu saya kira tadi tergantung waktu yang dia ikuti. Ya, yang mana cocok. Ya. Nah, saya kira itu. Ya. Begini, bukan 30 hari. Sebulan, 1 bulan. Jadi, tapi itu pada malam pertama. Jadi, tabe, ini memang penting. Jadi, narekko ni pertamai, manniat memenni mappuasa Ramalang siuleng. 1 bulan itu bisa 29, bisa juga 30 hari. Nah, jadi itu bisa menutupi malam-malam berikutnya. Siapa tahu misalnya yallupai mannia, tapi purani mannia mappuasa siuleng pada malam pertama, maka itu sudah tertutupi. Nah, tapi yakko ringngeramui aleta, makkeda makanja tungke-tungke wenni tetteki mannia, supaya ada pahala niat kita dapatkan lagi. Nah, koro ya. Ya, jadi memang, jadi matu yaro ko wenni pertamai, annia memenni mappuasa siuleng kalepu. Uniake mappuasa Ramalang siuleng karena Allah. Nah, jadi mo matu asiangekki, mo maga, tettenni tu wedding mappuasa sammagi, pura memenni mannia, i wenni pertamana. Itu, tapi wenni pertama mi. Wenni pertama, wenni kedua dena. Ya. Nah, itu ya.